Комиын содіс почёта доноръяслӧн лыдыс. Тайӧ нимсӧ сетісны нӧшта 18 мортлы. Доноръяслӧн лун водзын налы сетісны та йылысь документ да морӧсвывса пас. На сегодняшний день в республике действующих более 7 тысяч почётных доноров России. Талун Комиын олӧ 7,5 сюрс почёта донор. Тайӧ йӧзыслӧн зільӧмӧн ми вермам бурдӧдны нёрпалысьясӧс. Миян эм став колана оборудованиеыс, та вӧсна вирсӧ вермам унджык заптыны. Талун Комиын медся ёна колӧ медводдза да мӧдӧд группалӧн вир. Но шӧринын виччысьӧны дзик ставнысӧ, коді кӧсйӧ вӧчны та бур уджсӧ. Талун медводдзаяс лыдын сдайтны вир локтісны Росгвардияын служитысьяс. Донорлӧн лун водзын шӧринӧ волісны и полицейскӧйяс. На пиысь 18-ӧн пырисны костнӧй мозглӧн доноръяслӧн федеральнӧй реестрӧ. Сегодня пришла первый раз, когда коллеги позвали поучаствовать в этой акции. Конечно, сомнений не было, идти или не идти, однозначно надо было идти. По ощущениям всё замечательно, и когда ты чувствуешь, что ты можешь спасти чью-то жизнь, это бесценно. Если есть возможность какая-то помочь, то почему эту возможность не исполнить? Я так считаю.